Happy birthday, Marky Colico. Ingat ka palagi dyan sa Saudi. God bless. Hi po, Marky Colico. Happy birthday po sa inyo. Enjoy your day and more life. Ingat po kayo lagi dyan. Then, see you soon po. Happy birthday, Marky. Hi Marky, happy birthday. Oh, hi Marky, kaise ho? Happy birthday. Ayun, happy birthday Mr. Marky or Mark Alvin Morales Colico. Enjoy your day at sana mapapagal ang pangarap mo. Thank you sa lahat. Hello paring Marky, happy birthday. Sana mag-enjoy ka sa kaarawan mo yun. And ingat ka palagi. And God bless. Hi Marky, happy birthday and more blessings to come and birthdays to come. Stay cool! Marky, happy birthday. Ingat lagi. Happy birthday, kuya. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday! Senior ka na. Marky, happy birthday mula dito sa Iloilo. Kay Marky, happy birthday. Ingat ka palagi. God bless. What's up, brother Mark? Happy birthday. I wish you all the best. Ito, inaantok pa ako. Nasa work ako. But anyway, mabuhay ka hanggat gusto mo. We miss you and kita-kit sa mata. Kaya uwi ka na. Ingat ka lagi and happy birthday. Enjoy your day. God bless you, bro. Happy birthday, Kuya Maan. Ingat ka lagi dyan kung nasan ka man. God bless. Thank you. Happy birthday, Mark. Happy birthday, Stokan. Patuloy kang pray dyan at mag-ingat. Huwag mo kalimutan maglingkod sa Panginoon. Again, happy birthday. Ingat ka lagi dyan. God bless. We miss you. Happy birthday, Maal. God bless you and more blessing to come sa buhay mo. Palagi kang maglingkod sa Diyos at tumawag sa Kanya. Mag-iingat ka dyan palagi. God bless. Happy na birthday pa! Una ka! Happy birthday, Brother Mal. Taco Moose. Happy birthday, Kemal! More blessings! Happy birthday sa ating dalawa. Birthdays to come! Birthday mo, birthday ko. Happy birthday, Brother Maal. Sana marami pang taon na ibigay si Lord sa iyo. At sana marami pang blessing ang dumating sa buhay mo. Ingat ka palagi dyan. We love you. Happy birthday. Happy birthday, bro. Hello, Kuya Mahal. Happy birthday sa'yo. Ingat ka dyan palagi. And God bless you. We miss you. And I love you. Hi, Kuya Mahal. Birthday. Ang masasabi ko lang, stay healthy and uwi ka na. Madaming naghihintay sa'yo dito. Kasi, Mahal, isa, dalawa, tatlo. Ang galing kong magbilang. Mahal. Ikaw ang nakilala kong basta happy birthday Mahal. Lagi mong tatandaan na nandito lang kami palagi. Naghihintay kami sa imong pagbalik. Ano ba? Basta lang, safe ka lang lagi dapat dyan. Alagaan mo sarili mo. Maraming salamat. Happy birthday ulit. Hey, let's go. Hi, Tito Mark! Mag-ingat ka po sa work. Happy birthday po, Mama Chup Chup. I love you. I miss you, Mama Chup Chup. Happy birthday po, Tito Mark. Mama Chup Chup. Ingat po kayo palagi. Salamat po din sa mga binibigay nyo. I love you, Mama Chup Chup. Happy birthday po, Tito Mark. Sana makahanap ka na ng true love mo.
Hi Kuya, happy birthday. Wishing you all the best in life at lagi kang mag-iingat dyan sa trabaho mo. Salamat sa lahat ng mga tulong mo sa amin, sa mga bata. At salamat dahil madali kang lapitan. Tunay na ikaw yung kuya. Mag-iingat ka palagi. God bless. I love you. Hi Kuya Mark, happy birthday. Sana mag-enjoy ka dyan. At may God bless you always at gabayin ka pa ng Lord. Bigyan ka ng kalakasan palagi sa araw-araw mong trabaho dyan. Ingat ka po lagi dyan. Mahal na mahal ka namin. We miss you. Kuya Maan, hello, happy birthday. Mag-ingat ka dyan palagi ah. Ingat. Ingat. God bless you Kuya Maan. Happy birthday ulit. Happy birthday Kuya. Ingat ka dyan palagi and God bless. Hi Kuya, happy birthday sa'yo. Ingat ka palagi. Enjoy your day. God bless you. Salamat sa lahat. Hi Kuya Mark, happy birthday. More birthdays to come at ingat palagi dyan. Sana nasa mabuti kang kalagayan at malusog. Yun ang importante. At lagi kang manalig sa Panginoon. Sa anumang bagay, siya lang ang pwede nating lapitan. Lalo na kayo, malalayo kayo dyan. Sana mag-ingat kayo palagi. Happy birthday. Thank you so much. I love you. Yung baboy natin, malaki na. At padalahan mo ako ng pang-pizza. Love you. Happy birthday, big brother. Wish ko sa'yo mag-asawa ka na. Yun lang. More birthdays to come. Baka bakasyon naman pag may time.